Мунча шӑрши кӗрет. Чӑваш мунчи шӑрши. Ай-хайччӗ, ҫапӑнаҫҫӗ те пӗрре. Хӑҫан килӗпӗр-ши? Хӑҫан Ҫавал Пӑла хӗрринче Таркирӗкӗ ҫумран ура тупанӗ чул пек хӗриччен сӗвелӗпӗр хӑҫан? Час, лейтенант юлташ, аякрах мар, тетпӗр салтакӑм мар. Пай епле кӑтартрӑмӑр-ха шар, пусмасть сире тӑшман. Каҫ кӳлӗм тупа хырчӗ тепре, пӑшал тӗрӗслесе чӑваш калать: Парӑш ҫине шӗпрех, тӗп пулччӑр эсрелсем.